स्वागत है। आपसे निवेदन है कि द्वार खुलने के बाद विंडो शेड्स बंद कर दिए और एलियंस खोल दिए। धन्यवाद। Ladies and gentlemen, welcome to Calicut. We request you to close the window shades and open the air vents after the doors open. Thank you. अब आप मोबाइल फोन्स का इस्तेमाल कर सकते हैं। सीट बेल्ट साइन बंद होने और विमान के रुकने तक आप अपने स्थान पर बैठे रहें। कृपया सामान कक्ष सावधानी से खोलें। You may now use your mobile phones. We request you to please remain seated until the seat belt sign has been switched off. Please be careful while opening the overhead bins, as items may have moved during the flight. Passengers, please continue to remain seated till we have to stop the aircraft. Crew, please disarm all flights. Thank you.